Nyob zoo ib tsoom noog phooj ywg saum huab dlawv, ntawm no kuv yog Nyaj Foob, has tawm nyob huv xeev Michigan tawm tuaj, tuaj plab ntshis xwb rov qab txug lub caij lub nyoog kuv tuaj muab tej nyuag xwm txheej kom tau tshwm sim nyob rau ntawm ntu lub qab plab no coj los mus tham saib muaj xwm txheej dab tsi tshwm sim nyob rau ob peb hnub ntawm no hab. July 4th tes twb tag kag lawm lauj, tam sim no tes twb yog hnub xya hli ntuj vas thib 5 kag lawm tes tuaj plab ntshis xwb. Cov me nrug kuv suav mas lub sij hawm kuj dlha ceev kawg nkaus li os, rau tub sab tsis yeej twb tsawg. Raws li cas los xij zoo sab txais suav qhov chaw tuaj koom kuv ua ntu quas zug li ntawm no hab. Hnub no ces kuv muaj cov nyuag xov xwm has tshwm nyob teb chaws Los Tsuas coj los tham ntau tshaj plaws vim ces tas kuv tsis muaj sij hawm ntau ces kuv mus rau huv lub teb chaws Los Tsuas lawm ces kuv tshawb kuv tag tej nyuag xwm txheej kws tshwm sim nyob teb chaws Los Tsuas coj los mus pab saib muaj dab tsi. Ces kuv mam coj peb lug ncig ntawm lub nplaj teb no qhov me ntsis qhov me ntsis ces kuv coj peb mus xaus nkaus rau hnub no. Es zoo sab kawg nkaus kws nej kuj ua sab ntev ntev nrug kuv koom hab kuv kuj yog lug nag hmo kuj tsis khoom lawm hab lauj, rau qhov tas yog holiday ces kuj tsis muaj xov xwm ntau hab, rau qhov mus ub mus no mus ci nqa noj tej ntawd no ces kuj tau tsis muaj sij hawm tuaj ntsib suab qhov dlawg. Qhov xov xwm no has tawm nyob rau ntawm lub teb chaws Los Tsuas tawm tuaj moog nyob rau huv teb chaws Los Tsuas Laus Phab Thab Nas los yog has tawm tuaj moog has tas nyob rau huv lub teb chaws Los Tsuas ntawm txuj kev cog nplej los yog cog tau mov noj no los mas cog nplej nyob rau teb chaws Los Tsuas mas kuj yog poob nyaj txag ntau kawg nkaus hab siv nyaj txag ntau tshaj plaws coj los mus cog nplej nyob rau lub teb chaws Los Tsuas. Tam sim no laj mej pej xeem kuj tsis xav cog tej nplej hab tej tsab tej mov ntawd coj los mus noj pes tsawg vim tsis tau tus nqe pheej yig. Nom tswv nyob rau teb chaws Los Tsuas them tus nqe nplej ntawd pheej yig heev li ces ua rau laj mej pej xeem kuj tsis xav los mus cog pes tsawg. Yeej tau nplej teb tej ntawd no ces kuj yog has tas muaj 4 lab tawm hectare kuj tau cog nyob rau huv lub teb chaws Los Tsuas. Nas xees no ces yog cov laj caij ntuj kub ntawd ces cog li 5 lab tawm hectare tuaj rau huv lub teb chaws Los Tsuas. Ces teb chaws Los Tsuas cov puab suav tau kuj tes tag nrho ib xyoos twg kuj tau li ze ze 10 lab hectare no los mas kuj yog ntau kawg hab. Tab sis mov nplaum yog feem ntau ntau nyob rau teb chaws Los Tsuas. Mov nplaum ces yog 90% yog cog mov nplaum nkaus nkaus xwb. Mov txua yog 10% yog cov nyob yaj sab tej ntawd puab nyam noj mov txua no ces puab cog cov mov txua xwb. Ces lub teb chaws Los Tsuas kuj yog ib lub teb chaws cog tau cov nplej no naj npawb xya nyob rau huv phab phab Asia. Puab kuj yog poob qab dleb kawg nkaus nyob rau naj npawb xya na. Qhov luj no ces nyob rau lub teb chaws Los Tsuas ces Suav kuj xav yuav li 5 lab tons tuaj ib xyoos cov ntsab ntawd coj mus noj rau pem Suav teb. Suav kuj has tas cov nplej nyob rau lub teb chaws Los Tsuas ho mas qab kawg nkaus li no na. Xov xwm hab nyob rau huv Vientiane Times tawm tuaj mus li ntawm no has tas nyob rau huv Bangkok kuv kag no ces cov laj mej pej xeem xav thov kuv nom tswv qheb lub ncauj ke rau laj mej pej xeem uas muaj feem xyuam mus qhev tau nyaj yooj yim nyob rau ntawm thab naj khas Phab Thab Nas no. Tab sis thab naj khas kuj tau has li no tawm tuaj moog has tas yog xav qheb lub ncauj ke rau laj mej pej xeem moog qhev kuj tau nyaj coj lug moog noj moog haus, lug moog pib puab lub neej ua lag ua luam los ua vaj ua tsev. Tab sis qhov luj tshaj plawg ces kom laj mej pej xeem nyob rau lub teb chaws Los Tsuas yuav tsum muaj ib yaam lug moog has pab kas has tas yuav li cas es thiaj li yuav them taug tej nyaj ntawd rov qab, xws li has tas yuav tsum muaj aav, yuav tsum muaj teb, tsum muaj laj, yuav tsum muaj lub vaj lub tsev raug tus nqe pes tsawg. Tej ntawd mas yuav tsis tau tso yooj yooj yim kuas has tas tsuav dlawg xaav tau nyaj li cas ces cia li moog qev ces cia li moog ua xwb. Tej yaam li ntawd ces yuav coj lub thab naj khas ntawd nws yuav muaj tuab neeg yuav lug moog qev cov nyaj ces yuav them tsis tau rov qaab, thaum kawg thab naj khas yuav tsis muaj nyaj nyob rau huv thab naj khas lawm. Yog li ntawd thab naj khas kuj has rua nom tswv tas yog ib qho kws nyuaj heev kws yuav tso cai rua laj mej pej xeem, leej twg tus twg xaav tau nyaj es cia li tuaj qev tej nyaj txag ntawd coj moog ua lag ua luam mas yuav nyuaj heev li, mas yuav tsis tau tau ua yooj yooj yim li taam sim nuav hab no ces nom tswv kuj pum zoo ib yaam li thab naj khas tau xaav hab pum zoo li ntawd lawm no ces laj mej pej xeem tseem yuav tog ntev heev. Yog leej twg tsis muaj vaj muaj tsev, muaj laj muaj teb, lug moog tsuas muaj aav tej ntawd coj lug moog ua qhov chaw qev nyaj es coj muab tej title coj moog qev rau tom thab naj khas no ces lub thas nas khas yeej yuav tsis qev nyaj rua tug ntawd hlo le no na. Lub teb chaws Los Tsuas kuj zoo sab kawg nkaus has tas teb chaws Los Tsuas kuj hnov xub has tas 13 tug me nyuam kws nyob rua lub teb chaws Thaib es nkaag rua ntawm lub qhov tsua puab kuj tau tsis tuag lawm, puab kuj zoo sab kawg nkaus. Lub teb chaws Nplog kuj yog xa xub tuaj rua lub teb chaws Thaib has tas suav dlawg kuj zoo sab nrug lub teb chaws Los Tsuas hab. Qhov xov xwm kuj has txuas ntxiv le ntawm nuav tawm txuas moog nyob rua teb chaws Los Tsuas tuaj yam kev sab laj nyob rua ntawm lub teb chaws Los Tsuas huv nab qhoom Vias Cas has txug ntawm lub teb chaws Los Tsuas mas laj mej pej xeem kuj tseem txhawj xeeb txug txuj kev txav txim nyob rua lub teb chaws Los Tsuas xws le yog Keub Phim Phas kws tau raug nteg nyob rua tom tim lub teb chaws Thaib hab yog Xis Xub Rau kws tau nteg nyob rua huv Luam Npas Npas. No ib yam Nplog nyob rua sab nqab teb puab puav leej yog cov tuab neeg tau raug txim es ua luam yeeb luam tshuaj luj luj nplua nuj muaj txag rua tau ib xyoos dhau lug lawm, tab sis tej num tej tswv yeej tsis tau pum has tas coj cov tuab neeg quav yeeb quav tshuaj luam yeeb luam tshuaj luj luj ntawd coj lug mus teem txim nyob rua huv xas txav txim hab yuav muab txav txim seb yuav raug kaw los yuav raug nplua. Nyob rua raj kev li kev cai ces yog 3 kis lus rau saum ces lub txim twb yog txim tuag xwb, tab sis cov nuav rua ho tsis hnov has ib lu lug tawm hlo le. No mas laj mej pej xeem has tas ntshe muaj kev li kev cai los ntshe yog tej num tej tswv ntshe yuav lug mus txhawb nqa cov nuav has le yuav tsis tau coj lug mus nce rua huv xas los sov uas yuav nyob rua huv qhov taub lawm hab, rua qhov cov tuab neeg ntawm nuav ib txwm yeej muaj kev koom tes nrug tej num tej tswv, yeej num tswv hab puab yeej yog phooj yog ywg zoo xwb no ces qhov nuav yog ib qho laj mej pej xeem txhawj txhawj kawg nkaus has tas ntshe lub teb chaws Los Tsuas txuj kev luam yeeb luam tshuaj ntshe nteg tau me cov ua me aiv xwb, cov ua luj luj cov ntawd ntshe yuav nteg tsis tau pes tsawg. Xov xwm kuj has txuas ntxiv tawm tuaj nyob rua ntawm lub teb chaws Nyab Laj kuj has txug qhov luam yeeb luam tshuaj puab kuj ntes tau ib tug kwv tij Moob Vwj Vav Xeeb. Vwj Vav Xeeb ntawm nuav ces nwg kuj tau raug ntes nyob rua lub 6 hli ntuj vas thib 28 2018. Nwg yog ib tug xib fwb qha ntawv nyob rua tom lub teb chaws Nyab Laj. Thaum puab ntes tau nwg, nwg kuj nqa 7 kis lus nkas yog heroin coj lug mus nkaag rua ntawm lub teb chaws Nyab Laj ntawd hab. Nwg kuj muaj ib rab phom nrug rua 11 lub mos txwv, yog le ntawd nwg lub txim yuav raug muab kaw hab cov moog ncua nwg kuj yog ib tug tub paub taab hab yog ib tug xib fwb qha ntawv dlag, ces nwg tsim nyog yuav paub txug tej xwm txheej ntawd, tab sis ca le poob le ntawd lawm no ces cas mas rov qaab taug lw mus ntxiv seb tej xov xwm ntawd tsuas yuav hais le caag ntxiv tuaj moog. Xov xwm kuj has le nuav txuas ntxiv tawm tuaj nyob rua RFA tawm tuaj mas has Thaub Xoom Ci Npum Loos kws yog tus CEO nyob rua lub xab phas kas nkees nyob rua lub teb chaws Los Tsuas nyob rua Moos Nas Xais Thoo. Ces mej cov caum kuv ces kuv yeej has ua ntu kuv zug, laj mej pej xeem kuj tau txhawj xeeb kawg rua qhov puab naj nub naj nub tuaj zuv rua ntawm rooj vaag yuav thim puab cov nyaj rov qaab. Cov nyaj txag ntawm nuav mas lub tuam txhaab ntawm nuav ib txwm yeej tau has tas tso miv aiv ces yuav tau ntau, tso ntau ces yuav noj tsis taag, noj tsis taag ces yuav nplua nplua nuj ces nuav ces suav dlawg kuj tau sau tej nyaj tuaj mus tso taag rua ntawd lawm. Tam sim nuav puab naj nub tuaj zuv tej rooj vaag ntawm nuav ces tub ceev xwm kuj tau has tas puab kuj tau nteg yawg Xoom Ci Npum Loos lawm, tab sis puab kuj ploov tau tus nais tshab coj lug mus nyob rua nwg thaj chaw nwg qhov chaw qub lawm. Tab sis qhov luj tag ces laj mej pej xeem tas tsuas laj mej puj tub ceev xwm rua naj nub has tas tub nteg hab tub muab nwg coj lug mus ceev cas lawm, yog sov yog nwg nyob rua lub tsev qhov taub twg, yog nyob lub caij nyoog twg tuaj nteg hab yog tub coj lug txav txim le caag. Tej nuav tsuas yog xam has le ntawd xwb mas laj mej pej xeem xav paub qhov tseeb has tas Pam Xeeb nteg tau lawm nuav nyob rua qhov twg hab tam sim nuav nwg taab tom ua dlaab tsi, taab thaum twg mas coj lug txav txim nwg lub txim los yog ua le caag no ces tej num tej tswv kuj tsis tau tau teb ib lus le caag tawm tuaj moog has tas qhov kws puab nteg tau yawg Thaub Xoom Ci Npum Loos nuav coj lug lawm ne, puas yuav tseeb los tsis tseeb, laj mej pej xeem kuj tseem txhawj txhawj xeeb has tas tsaam ib ntsis yuav tsis tseeb le lub sab xaa hab no na. Xov xwm kuj has txuas ntxiv le nuav los cov tuab neeg kws ua tswv ua rog los yog cov tuab neeg laug kws thaum ub ib txwm ua thab ham es tuav cov fais khuam na tau tsis tawm tuaj moog lawm no ces puab kuj tau lug moog faij ib tsaab kev li kev cai nyob rua huv lub teb chaws Los Tsuas, nyob rua maj ras 68 hab 69 kom tej nom tej tswv thab qab lav nrhiav tsum ncu puab tej raj ntsis. Rab kev li kev cai ntawd ib txwm tau has lug lawm hab nyob rau xyoo 2002 lub moog lawm no ces tam sim nuav xyoo nuav kag, tej nom tej tswv nyob rau huv Nab Qhoos Vias Cas kuj tau los mus lees paub has yuav tsum tau hlub hab yuav tsum tau take care cov tuab neeg laug kws thaum uas ua tsov ua rog txhaj muaj yeej lub teb chaws Los Tsuas cov fais khuam txhaj tsis tawm taag lawm, tsis xob ca cov nuav ua ib co tuab neeg nyob rau huv es ua cov tuab neeg thov khawv, thov noj thov haus ua li ntawd ces yuav poob plhu heev li nyob li yog Loos Npus Ntsa, Cus Mas Lis nyob rau sab qaab teb nyob rau nws lub xeev khueem Cas Pas Xav tom qaab kws nws tau tawm es tsis ua tab has lawm ces nws ca ua ib tug tuab neeg thov khawv mus rau nyob rau tom tej vaj es puab xa mov tuaj rau hu sam dlhau haus nab qab raaj noj taag ces nws kuj mus thov tej niag ntawd coj los yaim hab coj mus noj xwb no ces ua rua cov phav hab lav kuj tau txaj muag. Yog li ntawd puab txhaj lug lees paub qhov rab kev li kev cai nyob rau xyoo 2002 es tau muab has ua ntu quas zug lug es nyob rau maj tas 68 hab 69 ntawd ua rua cov laj mej pej xeem thab has qub, thab has kuj tau zoo sab kawg nkaus has tas yog nom tswv tau lees paub hab lam paub lawm kuj kuj zoo sab tuab yaaj nkaus lawm hab. Xov xwm kuj has li nuav tawm tuaj mus ntxiv thoob peb plawv ntawm lub teb chaws Los Tsuas ntawd, lub kab xus nyob tham kuj tshaaj tawm li nuav tawm tuaj mus has tas 30 phaav lub tsheb nyob rau huv lub teb chaws Los Tsuas lub 6 hli ntuj vas thib 30 ntawd no ces lub tag hnub nyoog kws yuav tsum tau them cov nqe se ntawd puab txhais paib nyob rau huv lub teb chaws Los Tsuas ntawd, tab sis tam sim nuav tshuav 30 phaav lub yeej tsis tau tuaj them cov nqe se. Txij ntawm nuav mus rau tod no ces ib hnub twg yuav nplua li 500 kij, ib hnub twg yuav nplua 500 kij mus rau yav tom ntej. Yog tus tsis them ces lub, yus rub cov nqe ntau li ntau xwb, nom tswv tau tshaaj tawm kom txhua txhua lub kheem, 18 lub kheem nyob rau huv lub teb chaws Los Tsuas huv nyaj yuav tsum tau ua nyaj cov tij num, huv kheem yuav tsum tau ua nruj ua tsiv ntej saib lub tsheb twg nws tsis tau tuaj them se rua ntawm lub kab xus nyob tham yog tas tsis tau tuaj them yuav tsum tau them hab yuav tsum tau nplua ib hnub twg 500 kij, ib hnub twg 500 kij mus nuav ntawm yav ntawm nuav mus rau yav tod pib kag lub 7 hli ntuj vas thib 1 ntawm nuav mus rau yav tod ces yuav nplua li ntawd. Xov xwm kuj has txuas ntxiv tawm tuaj mus has tas nyob rau lub teb chaws Los Tsuas thaum ntej thaum u mas lub teb chaws Los Tsuas puab kuj tau txhawm xeeb txug cov tab maim puab ntu ntu nyob rau lub teb chaws Los Tsuas. Tab maim teb chaws Los Tsuas ib daim yog 200 phaav rau 300 phaav kij, tab sis lub teb chaws Suav kuj muaj rab peev xwm xuas kheej cav coj los ua cov tab maim zoo nkaus li Nplog cov, tab sis coj tuaj mus rau Nplog sib tw nyob rau nraag Vias Cas. Suav cov tab maim ntawd ib daim nyaj yog 50 phaav xwb, mas tus nqe txawv txav dleb kawg nkaus li, tab sis tej laj mej pej xeem xws li cov tuab neeg txawv teb chaws puab kuj paub txug qhov txawv txav ntawm cov tab maim xuas kheej cav ua hab cov tab maim xuas tej ntu xuas teg ua ntawd. Cov xuas teg ua ntawd no ces muab coj mus ntxhua los tus xim los kuj tsis pluj, tej xuv tej kaab ka la ntawd los kuj nws tsis pawv moog, ces nws yeej tseem zoo zoo nkauj li. Cov nyob rau peg lub teb chaws Suav coj tuaj mus pheej yig hab ua tau yooj yim, tab sis muab ntxhua dlej kag lawm ces nws cov kaab la nws cov qaab qwj ntawd kuj pluj zuj quas su moog lawm. Mas lub teb chaws Los Tsuas kuj has tas yuav li caag los xij, lub teb chaws Los Tsuas yuav pab nyam nyam ua cov tab maim ntawd kom zoo li zoo tau kom has li yuav txeeb, lub teb chaws Thaib yuav tuaj txeeb tsis tau lub teb chaws Los Tsuas tej tab laj ntawd huv rau quas si hab. Mas cov tab maim kuj yog zoo nkauj tshaaj li cov tab kws puab cov le teeb, muab npaum li xav teeb xwb no ces nws zoo dlua li no los mas. Ces tam sim no Nplog kuj txhawj xeeb hab rau qhov yuav tso Suav tuaj nrug Nplog sib tw li no ces qhov no yog ib qho kws yuav ua kom lub teb chaws Nplog ntawd txuj kev sib tw moog li ntawd. Nyob rau huv lub teb chaws Los Tsuas nyob rau moos Xes Pus Xas Vas Nas Khej, moos Xes Pus Xas Vas Nas Khej ntawd ces mej yuav tso kuv ua ntu quas zug. Ces lub tuam txhab tuaj ua ntawv coj moog rau peg lub teb chaws Suav kws Suav yog tus tswv 100 feem pua ntawd. Tam sim nuav mas lub tuam txhab ntawd tso cov dlej nkaag rau cov kwv tij mas tswv tshaaj plawg li. Twb tsis yog tswv rau pej xeem xwb, tej hoob koob hoob kas ntawm Phav Khab Laj los yog Ukraine mas yeej hnov tus ntxhab ntawd tswv ab kawg nkaus ti nkaus ti nkaus rua huv tuab neeg lub paaj hlwb xwb. Ces tam sim nuav tug twg laj mej pej xeem tub yawg npaaj lub sab yuav lug moog sawm tawm tsaam lub tuam tshab thaab ntawd kom yuav tsi pub qheb nyob rua ntawm moos Xes Pus Xas Vas Nas Khej, tab sis tej nom tej tswv kuj tau lug moog ceeb hab kuj tau has rua lub tuam txhaab kom lub tuam txhaab yuav tsum tau lug tsim khu. Lub tuam txhaab kuj tau lees has tas muab 10 nub rua puab coj lug moog tsim khu, vim yog has tas cov fais fab tuaj nkaag ua rua huv lub tuam txhaab ntawd tsi txaus es thiaj li ua rua muaj txuj kev tshwm phem li ntawd. Tab sis tau dhau 10 nub taag 10 nub ntxiv, 10 nub taag 10 nub ntxiv los yeej tseem tsw nyaum hab tsw ab kawg nkaus li, ua rua coob leej ntau tug kuj tau dlaag taub hau, kuj tau xeev ntuav, kuj nyob tsi taug, thaum cov cua ntsawj tuaj lawm mas tsw li tsw xwb mas yog tsw nyaum kawg nkaus. Tam sim nuav tej laj mej pej xeem yeej tseem tog seb thaum twg tej nom tswv tau tso cai ces puab yeej tau sawv tawm tsaam. Tam sim nuav tuab neeg Nplog kuj paub has tas txuj kev tawm tsaam txhaj yeej hab xwb nuav. Ces peb maj taug qab ntuj lug moog ntxiv rua yav tom ntej saib txuj kev nyob rua lub teb chaws Los Tsuas rua ho yuav zoo le caag. Nyob rua ntawm Luam Nab Tha, Luam Nab Tha kag no ces tam sim nuav cov laj mej pej xeem nyob rua ntawm Luam Nab Tha ntawd puab kuj zoo sab hab xaav lawm has tas puab yuav xa puab tej tub tej kiv moog kawm ntaub kawm ntawv rua pem Suav teb ntau le ntau tau, vim txhij txuj kev kws paub ntawv Suav paub lug Suav mas tau moog ua tsiaj ua num lug Suav mas tau nyaj txag ntau dlua le paub lwm yaam lug. Tam sim nuav nyob ntawm Luam Nab Tha cov paub lug Suav hab txawj ntawv Suav es lug moog txhais lug ntawd no ces yog ib lub hlis twg tau nyaj txag le 1 lab hab 8 xees kib coj lug moog ua puab lub nyaj hli mas ntau tshaj le ua tsiaj ua num nyob rua lub teb chaws Los Tsuas ib npaug ob npaug tej ntawd. Yog le laj mej pej xeem kuj tau txhawb nqa tej me tub me nyuam moog rua saab Suav teb ntawd moog kawm ntawv Suav hab has lug Suav kom coob le coob tau, rua qhov Suav cov lag luam tau tuaj nkaag rua huv lub teb chaws Los Tsuas ntau tshaj plawg le lawm. Tab sis txuj kev kws moog rua pem no ces yog leej twg tug twg me nyuam tsuas has xeem tau moog lawm ces nom tswv yuav paab 100 feem pua. Yog nyag tso nyag cov me nyuam moog xwb, nws tug nqes yeej kim kawg nkaus le, ib tug me nyuam twg yuav kawm tas rov qaab lug no ces yuav taag 70 lab kib rua ib tug me nyuam. Huam pham los nws yuav tau xaub kev kawm ntaub kawm ntawv los nws yuav tau them puv tuab puas si hab tsi taag le ntawd txuj kev ntaub kev noj nyob los nws yuav tau them nws tus kheej huv tuab puas si no los mas, es txhaj le yuav tsum moog kawm tas ho cov tau thwm ntawm government no ces cov no ces nom tswv them huv tuab puas si. Ces tam sim no nyob teb chaws Los Tsuas mas cov Suav kuj tau nkaag tuaj coob, Suav kuj has le ntawd los tawm tuaj moog has tas tuaj lub teb chaws Los Tsuas ntawd yog paub lug Suav xwb ces yeej tuaj tau le lawm, txawm yog tsi paub los yeej ua ntej ua taw tau hab Nplog ca le lug moog xyum has lug Suav hab ua ntej ua taw rua Suav xwb ces Suav tsi kheb, Suav paub lug Suav xwb ces Suav yeej tuaj ua tau lag luam nyob rua lub teb chaws Los Tsuas ntawd. Nyob rua Xas Vas Nas Khej ces kuj muaj cov xwm txheej zoo le no tau tshwm sim, RFA kuj tau has tawm le no tawm tuaj moog has tas nyob rua ob lub taj laj nyob rua ntawm Xas Vas Nas Khej cov tub ceev xwm tau moog tshawb nrhav puab cov zaub hab cov txiv, mas cov zaub hab cov txiv puab tes coj lug muag nyob rua taj laj tseem lug lug chemical heev le, mas cov tau ceeb toom rua kom yuav tsum tau tsuag tej chemical ntawd hab ceeb toom rua tej laj mej pej xeem yog leej twg tug twg rua ho moog yuav tau tej txiv kws tseem muaj chemical lug rua ntawm lub txiv hab tej zaub ntawd no ces kom yuav tsum tau muab ntxuav huv huv los yog yuav tsum tau muab ntsev coj lug moog tso rua cov dlej, muab cov txiv los yog cov zaub ntawd coj lug moog tsaug cov dlej ntawd nyob le 30 nas this tej ntawd mam li coj lug moog noj. Tsi le ntawd ces nws yuav an tab lais rua lub neej kawg nkaus. Tom ntej mas tsi paub has tas cov leej twg yuav muaj mob le caag los kuj muaj no ces has le yuav tsum tau ceeb toom hab lub teb chaws Nplog ntawd yeej tau muaj cov tshuaj kws txhum txuj kev li kev cai coj lug moog ywg rua tej txiv hmab txiv ntoo, tej qoob loo ntawd mas ntau zuj zus tawm tuaj moog xwb, ces kuj yeej tiv thaiv tsi tau le. Nyob rau taj laj los yeej muaj muag hab es kaum suab cawg ceev faj kawg nkaus tej no. Xwb xwb kuv has tawm nyob rua huv Nyub Vaj Xus Vias Cas tau has tawm tuaj le ntawm nuav has tas cov tuab neeg kws yuav kawm ntawv moog rua maj has vij thaj nyaj lais los yog college nyob rua lub teb chaws Los Tsuas no ces tas kuas ceeb toom rua kom txhua txhua leej nam leej txiv hab txhua tug me nyuam yuav tsum tsis xob ntseeg txuj txuj has tas yuav muaj leej twg paab tau puab moog nce hoob es yuav ca le xuas nyaj txag yuav xwb ces ca le yuav tau moog kawm. Tam sim nuav xyoo 2018 ntawm nuav yeej yuav coj nruj hab txuj kev xeem cov ntaub ntawv ntawm nuav los yuav siv computer lawm xwb ces yuav tsis muaj leej twg muaj rab peev xwm yuav nyag tau tej test ntawd lawm. Yav thaum ub mas puab kuj siv ntawv xwb ces kuj muab luas tuaj rua suav dlawg ces suav dlawg kuj ca le khib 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 ces muab xa ces tseem muaj tug yuav nyag tau. Tab sis yav nuav rua yav tom ntej no ces leej twg yog tug txawj leej twg keej ces twg yeej kawm tau xwb, yuav tsis ua li yav thaum lawm. Tej zag yuav muaj qhov chaw vaaj hab tab sis yog 1-2% ntawd xwb, yuav tsis muaj ntau ntau li yav puag thaum ub lawm. Es suav dlawg feem coo tim has tas cov nam txiv kws muaj nyaj hab tub nom tub tswv thiaj li tau nce xwb. Qhov tseeb tag cov muaj nyaj hab cov tuab neeg yog nam yog txiv ntawd feem ntau ntau puab yeej yog cov ua muaj nyaj muaj txaj ces puab tso puab tej me tub me nyuam moog kawm private center ntau ntau xwb. Ces cov nuav thiaj li yog cov pheej muaj tsis tau hab no na. 10 phaav tug nav hias yuav raug nce moog kawm rua huv college nyob rua xyoo nuav. Txhua txhua xyoo lub taav thoob pes plawg ntawm lub teb chaws Los Tsuas ntawd ces puab laav li 10 phaav tug tub ntxhais kawm ntawv kws xeem tau moog xwb. Thoob pes plawg ntawm qab teb rua qaum teb los yog 18 lub kheem nyob rua huv lub teb chaws Los Tsuas. Ok, qhov xov xwm no nyob rua huv Luas Pha Npaas kuj has tawm li no tawm tuaj nyob rua ntawm Moos Xais, Luas Nab Thas kuj tau has li no tawm tuaj moog hab. Tuaj muab has lawm. Xov xwm kuj has li no tawm tuaj kev sab laj nyob rua huv Vias Cas, Naas Pas Nis Yaj Txhoj Tub txim li kws thaum sab laj twb muab lub rooj sab laj ntawd kaw tav taag lawm, tab sis Naas Pas Nis Yaj Txhoj Tub kuj tau los has txug cov nyaj nyob rua huv lub teb chaws Los Tsuas. Cov nyaj teb chaws Los Tsuas ntawd no ces kuj muaj cov sab laj tuaj moog has tas tsim nyog nyob rua lub teb chaws Los Tsuas huv yuav tsum tau siv nyaj Los Tsuas xwb es txhob siv nyaj dollar hab nyaj npaj. Tab sis Naas Pas Nis Yaj Txhoj Tub tas yog ib qho kws nyuaj kawg nkaus rau nyaj Nplog tuav tsis tau tug nqe, nws fwb heev fwb ceev heev. Tus nyaj dollar hab tus nyaj npaj mas nws tuav tau tug nqe cov nyaj txag nyob rua huv lub teb chaws Los Tsuas ntawd ruaj hab khov. Xws li nyaj dollar no 100 dollar kuj pauv tau 850 phaav tuaj tuav 100 dollar moog moog lug lug. Hu nyaj Thaib no ces yog 1000 npaj no ces nws pauv tau li 260 phaav kij no ces nws yeej moog moog lug lug nws nyob tsis thiab tsis ze ntawd. Nyob rua huv mas tras naj npawb plaub no ces yeej has tas yuav txwm txav, yeej tsis siv cov nyaj Nplog, yeej tsis siv cov nyaj Amelikas hab nyaj npaj nyob rua lub teb chaws Los Tsuas. Leej twg tug twg nqeg tshav nyob hoom los nkag rua lub teb chaws Los Tsuas yuav tsum tau hloov pauv cov nyaj Nplog ntawd es mam li coj moog ua nyaj kij mas coj moog yuav khoom xwb. Tab sis txhua txhua lub taj laj thoob pes plawg ntawm lub teb chaws Los Tsuas huv puab kuj tseem nyam cov nyaj npaj hab cov nyaj dollar nuav, ces cov nyaj npaj hab cov nyaj dollar ntawm nuav yeej tseem siv tau txhua txhua thaaj chaw li, tsis pauv los yeej tsis tau qeej. Qhov yuav muab hloov yuav siv nyaj kij xwb los yeej yog ib qhov yuav nyuaj heev rua lub teb chaws Los Tsuas, mas yuav tsis tau yooj yim no na. Ces lawv li yawg Li Pawv kws yog tus tuav kev sab laj kws nyob rua huv xes tas kis teb chaws Los Tsuas has tas qhov yuav tawm tso tau cov teeb meem nyob rua lub teb chaws Los Tsuas txuj kev cov nyaj txag ntawd no mas yuav tsum yog has tas lub teb chaws Los Tsuas yuav tsum phaj dib tau teb chaws Los Tsuas tej khoom, nws yuav siv nws tej khoom hab lag luam nyob rua huv nws los yog nws tsim tau nws, ua tau nws no mas txhais yuav txwv tsis tau, has yuav txwv tau tej nyaj txag txawv teb chaws lug moog nkaag rua lub teb chaws Los Tsuas ntawd. Yog tas nyob li no nub nws nuav es tseem yuav a xais txawv teb chaws tej khoom nkaag lug rua lub teb chaws Los Tsuas hab mas qhov nuav yeej yog ib qhov yuav lug moog dlaws tso kom yuav siv kom tau tug nyaj kij xwb mas yuav nyuaj heev li no. Nyob rau hauv lub xab ntav thuj Amelikas teb chaws Los Tsuas lawv kuj tau los ua ib lub koob tsheej yug txug lub July 4th tub yaj nkaus, rau qhov lub July 4th nuav Amelikas siv 13 xyoos coj los mus tuav txhaj li yeej lub teb chaws Askiv. Yog li ntawd tes tam sim nuav Amelikas tau pab kab los mus ua teb chaws Amelikas ntawm nuav tau 242 xyoos lawm. Lub teb chaws Nplog ntawd hab lub teb chaws Amelikas mas yuav ua phooj ywg kom dleb nus rau yav tom ntej. Amelikas tseem yuav txhawb nqa hab tseem yuav nrog Nyaj Txag yuav paab lub teb chaws Los Tsuas ntawd txuj kev yuav mus txawm tso cov foob pob ntawm lub teb chaws Los Tsuas kom yuav tsis muaj ib lub tawg raug ib tug tsaj los ib tug tuab neeg ntxiv rau yav tom ntej ntawm nuav moog rua xyoo 2030. Lub teb chaws Los Tsuas tseem muaj ntau ntau yaam khoom kas kws Amelikas tseem cev teg moog paab hab ces phooj kev ywg ntawm lub teb chaws Los Tsuas hab Amelikas ces yeej tsuas suav nub suav mo zoo zuj quas zug tub qho, puab tseem xaav tau nyaj Amelikas xwb os. Ces xov xwm teb chaws Los Tsuas ces muaj le ntawm nuav lawm hab xwb. Rau qhov kuv tub has ntev quas loo lug le lawm ces ca kuv rau coj peb moog noog cov xov xwm nyob rau ntawm lub teb chaws Thaib. Lub teb chaws Thaib ntawd ces nyob rau huv Xeev Rais 13 tug me nyuam puas taab kws kuv nyaj muab has tag ntawm lub teb chaws Los Tsuas tau has ntawd no ces qhov kws nrhav tau ntawm 13 tug me nyuam ntawd mas muaj ob tug khub kws diving kws moog rau qaab thu dlej ntawd kuj caab cov xais moog, caab xais moog ces cov moog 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 tug xais kuj tau qawg lawm ces ib tug kuj tau tawm lug. Tawm lug ces nwg tau lug moog ua pa has thaum nwg tawm lug ua pa lawm tug xais kawg yuav lug yuav taag yuav taag ntawd, yog tas tug xais ntawd tsis taag ces tseem yuav moog ntxiv no ces yuav tsis pum cov me nyuam ntawd le. Thaum tug xais ntawd yuav taag ces nwg kuj tawm lug ua pa rau saum nruab nqhuab. Thaum nwg tawm plawg lug na has nwg pum caag muaj cov nyuam ci ci, muaj cov 13 tug me nyuam nyob puab rau tim cov pob zeb tim qhov tsua tid txhaj li nrhav tau. Ces tam sim no tuab vib thi puab tseem nyob rau huv qhov tsua huv hab puab kuj raug leeg kawg nkaus, puab kuj xav zaub xav mov muab qhwv kom dlej tsis txhob nkaag rau huv, es puab muab nqaa coj mus pub rau cov no noj kom muaj muaj zug. Ces puab kuj npaaj lub sab has tas yuav tso oxygen rau puab lauj, es yuav muab puab looj taub hau tej ntawd es muab hais ib tug zuj quas zug coj lug moog rua saum nruab nqhuab tawm ntawm cov qhov ntawd lug xwb. Cov me nyuam ntawd tseem yog ib co yaus yaus, puab coj ib co looj taub hau tej ntawd moog ces nom luj luj, puab design rau cov tuab neeg luj xwb. Ces luj luj heev ces tam sim no puab kuj xaa tau ib co yog rua cov me nyuam yaus xwb no ces puab kuj xaa cov ntawd coj mus looj rau ntawd, puab tog cov me nyuam yaus ntawd kom txhua txhua tug muaj zug hab khov nkuag, txhob muaj mob hab muab xyum ua luam dlej, cov tsis txawj dlej los kom muab xyum ua luam dlej. Ces puab le mam muab looj cov ntawd ces puab yuav cab ib tug zuj quas zug tawm lug, rau qhov sai sai tom ntej no mas puab txhawj xeeb has nag tseem yuav lug lug ntxiv. Yog nag lug ntxiv mas lub qhov tsua ntawd dlej pwj es dlej tseem yuav nyab mus sab ntxiv ces cov ntawd yeej yuav tsum muaj kev phem sij xwb. Mas puab tseem nrhav cov tswv yim xyoo le nuav, tam sim no tseem nyob rau huv qhov tsua. Ces peb mam taug qaab taug lw moog ntxiv seb nub puav tom ntej nuav puas yuav muaj tsaab peev xwm yuav coj tau cov 13 tug tuab neeg ntawd tawm rov lug. BBC News kuj has tawm tuaj moog nyob tuam ceeb Malaysia, Malaysia kuj yog Doctor Mahathir ntawm nuav kuj tau lug moog ua president, nwg kuj tau lug moog xaiv tau cov nom tswv tshab coob kawg nkaus le hab. Nwg kuj xaiv tau ib tug 25 xyoos xwb yog lug moog nyob kab xuam kila nyob rau huv lub teb chaws Malaysia, nyob rau keeb kwm yeej tsis tau muaj hlo le. Tus nuav ib txwm yeej yog muaj volunteer hab yog ib tug tub txawj tub ntse, nwg yuav muaj 25 xyoos xwb, nwg kuj tau lug moog ua ib tug cabinet nyob rau huv, yog doctor 92 xyoos nuav hab os. Ces kuj yog zoo koob zoo moov kawg nkaus kuj tau. Tag no kuv rau qhov coj peb mus noog cov xov xwm nyob rau Africa Union, Africa puab kuj tau lug mus sab laj nyob rau ob peb nub taag lug ntawd nuav puab txhawj xeeb txug has tas nyob rau huv lub thaj vij Africa ntawd puab tsis sib hum xeeb le. Qhov tsis sib hum xeeb nuav ces ua rua cov tuab neeg dlub Africa ntawd txuj kev txom nyem, tsuas yog lub teb chaws twg los txom nyem xwb puab lug sib sab laj yuav tsum lug mus dlaws tso hab yuav tsum koom tes, yuav lag ua luam, yuav tsum yog siab pov hloov lag luam, yuav tsum kawm txuj ua ke. yuav tsum tau sib raug zoo no mas hais li ua rua thab vij Africa ntawd muaj rab peev xwm kws yuav dlawg rau txuj kev pluag kuj hab txuj kev noj kev haus txuj kev tsis sib hoob xeeb nyob rua lub thab vij Africa ntawd. Nyob rua Iran, Iran tus president kuj tau moog rua lawm Geneva hab nws kuj txhawj xeeb kws li tsim tom qaab lub teb chaws Amelikas no tau tawm ntawm rab xas nyas nyob xyoo 2015 ntawd lawm ces Amelikas kuj ua nruj ua tsiv hab Amelikas kuj tau txwv txav lag luam ua rua lub teb chaws Iran ntawd tej nyaj txag kuj tsis muaj nqes hab nyaj txag kuj taag zuj quas zug. Tom qaab ntawd ces laj mej pej xeem kuj tau los mus sawv tawm tsaam ua ntu quas zug lug, mas kuj yog muaj kev kub ntxhuv heev le no ces hais li moog sab laaj nyob rua tim Geneva tes kom seb yuav cum tseg txuj kev tsis ua nuclear tsis ua. Tom ntej nuav yog Amelikas ntawm nuav yeej tsis xaav kom lub teb chaws Iran ntawd nws muaj rab peev xwm yuav los mus ua tej foob pob ntawd, xaav kom puab nyob normal life tha ma das xwb, feem yuav hawv yuav tua lwm lub teb chaws kuj pluj ntawm lub nplaj teb ntawm nuav moog. Qhov nuav yog ib qho ua rua Amelikas hab nplaj teb tsis xaav kom Iran muaj. Yog Iran muaj ces Iran yeej yuav ua le Iran tus xeeb keem kws yeej tau txwv txav tsis pub txhawb nqa tus ub tus nuav los nws pheej mus txhawb nqa cov Houthi lug, cov Hezbollah lug mus tua ntawm cov Palestine ntau ntau thaaj chaw, mas ua rua nplaj teb nuav hab Amelikas txhaj le yuav tsum nrhav txhua txhua txuj hau kev yuav tsum muaj puab txwv txav tej nyaj txag. Tam sim nuav mas muaj kev kub ntxhuv ntau kawg nyob rua ntawm lub teb chaws Iran ntawd. Ntawm lub teb chaws BBC News kuj has tas teb chaws Syria ntawd kuj muaj cov teeb meem xws li tuaj cov tuab neeg taj nam tawg rog kuj tau tsiv coob heev moog rua ntawm lub teb chaws Jordan. Koom UN kuj tau nqua hu kom Jordan nws yuav tsum tau qheb kev rua kom cov tuab neeg taj nam tawg rog nyob rua ntawm Daraa hab nyob rua ntawm Kola muaj feem xyuam tsiv moog ua tuab neeg taj nam tawg rog nyob rua ntawm Jordan hab ntawm lub teb chaws Israel. Israel lawv yeej tsis xaav tos txais le. Cov thab ham nyob rua ntawm ob thaaj chaw ntawm nuav kwv lam muaj 160 phaav tus thab ham, tab tuab neeg ua laj mej pej xeem tawg rog moog tseg yog muaj ob peb puas phaav, yuav muaj 200 tawm phaav tug yuav mus ua tuab neeg thaj nam tawg rog mas tam sim muaj kev kub ntxhuv luj kawg nkaus nyob rua ntawm sab ntawm Syria, ntawm Syria yuav ua kom yeej taag dhau txhua yaam txhua tsaav huv tuab quas si no ces cas maj li taug qaab taug lw moog ntxiv saib. BBC News kuj has txuas ntxiv le ntawd, nws tawm tuaj moog nyob rua ntawm teb chaws Turkey ces Turkey ces thaum uas kev sawv tawm tsaam puab kuj tau nteg tau ib tug tub ceev xwm kws yog ib tug thawj coj zoo nyob rua ntawm lub teb chaws Turkey coj lug moog teem txim ces xyov yog le caag tus tuab neeg ntawd, tus tub ceev xwm ntawd cia li tuag nyob rua qhov taub, puab kuj tsis qha tseeb meej xyov yog raug tsim txom los los yog raug muab tua tuag los los yog nws tua nws tus kheej tuag. Tam sim no puab kuj txhab txhab tom tshawb nrhav, laj mej pej xeem xaav paub kawg nkaus has tas txuj kev tuag ntawd yog vim xwm txheej twg tsi es txhaj le ua rua tus tub ceev xwm ntawd tuag hab no ces peb tsis tau paub has tas saib yuav moog rua le caag hab ua le caag na. Xov xwm rau has txuas ntxiv tawm tuaj tas lub teb chaws Suav, lub teb chaws Singapore ob tug kuj tau lug moog koom tes ua lag luam kev sib tham nyob rua zag nuav. Lub teb chaws Suav kuj tau xa tau ib co delegation moog rua nram Singapore has txug txuj kev yuav sib pauv kev lag luam, tab sis kuv kuj tsis muaj detail ntau pes tsawg ces rua paub le ntawd xwb. Xwm txheej nyob rua lub teb chaws India qhov no tub qub zog lawm lauj, muaj ib lub loo npas kuj tau yog ntxeev qaab ke, ces kuj muaj 44 tug tau tuag, peb tug kuj tau raug mob nyaav kawg nkaus ntawm lub tsheb ntawd no ces tag tag ces puab yeej txwv tsis pub thauj coob npaum li ntawd. Tag tag ces yog 25 leej xwb, tab sis tus tswv ntawd yeej ib, tag tag ces yog 28 leej xwb, tab sis tus tswv ntawd ib txwm yeej yuam txuj cai yeej thauj 45 tug tuab neeg taag moog le le. Yog zag nuav ces npluab hab toj roob hauv pes cuam kawb kawg nkaus nyob rua lub teb chaws India, ces kuj yog tau poob tau pluj tau tuag nyob rua lub teb chaws India kaj xyoo taag lug. Cov tuab neeg kws poob qaab ke es tau tuag xwb, hab tsheb sib nraus ntawd xwb yog 110 phaav tug tuab neeg tau pluj tau tuag. Tab sis nyob teb chaws India mas tseem muaj kev pluj tuag le ntawd los yeej tsis mob puab ib yaam dlaab tsi le os, rua qhov has tas puab tuab neeg coob coob ces puab yeej tsis txhawj xeeb ib yaam dlaab tsi has txug txuj kev tuag ntawm lub teb chaws India ntawd hlo li os. ntias yeej tsis txhawj xeeb tsis ntau hab no los mas. Xuv xwm kuv has txuas ntxiv li ntawd no tawm tuaj mloog ntxiv na nyob rua ntawm lub teb chaws Kaus Lim Qaum Teb, Kaus Lim Qaum Teb hab Kaus Lim Qaab Teb, taab tom yus lug mus sib pauv hloov txuj kev has tas sib saib sib pauv hloov txuj ci ntawm kev dance lauj, qhaub dluag sib pauv hloov mas tom qaab thaum lub teb chaws Kaus Lim Qaum Teb hab lub teb chaws Kaus Lim Qaab Teb tau tuaj mus sib tham, txuj kev sib hum xeeb kuj zoo zuj quas zug li lawm. Tam sim nuav Kaus Lim Qaum Teb hab Kaus Lim Qaab Teb cov tuab neeg nuv qav nuv ntseg los puab kuj muaj cov puav kev hu tau moog moog lug lug es sib paab cuam tau moog moog lug lug lawm. Es zoo nkaus li pub rov qaab qheb txuj kev nuav kom tom hav txwv es npuag ntawm cov teb Kaus Lim Qaum Teb hab Kaus Lim Qaab Teb ntawd los kom ib tug paab tau ib tug hab ib tug paub tas ib tug tuaj, tsis xob nyob dlub quas txim li ntawd no ces txuj kev kws sib tham thaum lub 6 hlis ntuj ntawd ces kuj yog pauv hloov tau ntau kawg nkaus li lawm hab. Ces yog faim tab ham los puab kuj yuav lug moog sib pauv hloov txuj kev sib txuas lug ntawd has tas koj tuaj twg kuv tuaj twg no es sib pauv hloov has li yuav tsis muaj kev tsis sib tau taub has li yuav tsis muaj teeb meem nyob rua ntawm lub teb chaws Kaus Lim Qaab Teb hab Kaus Lim Qaum Teb ntawm ob lub teb chaws txuj kev phooj kev ywg. Ces hab ntawm nuav ces kuj yog pib zoo zuj quas zug lawm. Lub 7 hli ntuj vas thib 1 2018 taag lug ntawm nuav ces li caag los puab kuj tau lug moog xeem txaj nyas has tas yuav tso tej laj mej pej xeem Suav qhov txhia tuaj lug moog sib caab sib cuag lawv li raab xam nyas nyob rua lub 4 hlis ntuj vas thib 27 2018 es nyob rua ntawm lub zog Npas Moos, Npas Moos Cos ntawd no ces Pab Mus Cos ntawd ces kuj yog zoo kawg nkaus li lawm. Tam sim no tab yuav lug mus sib pauv hloov ntau yam ntau tsav, tab sis rau qhov xuv xwm kuj has txuas ntxiv nyob rau ntawm teb chaws Amelikas ntawm no kuj yuav xaav yawg Mike Pompeo no mus rau tim Kaus Lim Qaum Teb cia li tau tham kev xeem txaj nyas nyob rau lub 6 hlis ntuj vas thib 12 taag lug lawm los zoo nkaus li txuj kev kas khawb vais nyob rau Kaus Lim Qaum Teb ntawd zoo nkaus li kuj tsis pauv hloov tseeb tsis ntau hlo li hab. Zoo nkaus li kuj tsis lug mus ua lawv li txuj kev cog lus xws li has tas tub has tas yuav rhuav tshem cov qhov chaw sim foob pob tej, tab sis zoo nkaus li puab tseem rov qaab tuaj muab khu lawm. Yog li ntawd ntshe txuj kev sib tham nyob rau ntawm Singapore ntawd xyov yuav tseeb los yuav cuav no na. Mas Mike Pompeo txhais li mus rau pem hab mus update saib yog txuj kev ntawm lub teb chaws Amelikas hab Kaus Lim Qaum Teb ntawd tsuas ho yuav moog tau li caag yuav zoo li caag rau yav tom ntej. Cas nwg tsuas ho moog rau sab ntawm qaum teb ntawd, lub teb chaws Kaus Lim Qaum Teb ntawd saib txuj kev sib tham ntawd tsuas ho yuav zoo li caag hab nws tsuas ho pum li caag ntxiv tawm tuaj moog. Nyob rau lub teb chaws Malaysia, Malaysia kuj tau lug moog ntes yog Najib Razak lawm na. Najib Razak ntawm nuav ces puab yuav kuj tso nwg no ces yuav tsum tso li 1 million dollars no, tab sis Najib Razak tej txheeb tej ze Suav qhov chaw kuj tsis muaj nyaj li 1 lab dollar, puab kuj nrhav tau li 500 phav dollar xwb kuj tsis txwm. Zag nuav ces kuj muab Najib Razak coj mus tso qhov taub hab puab kuj fuab nwg tej nyaj tej kub, tej vaaj tej tsev tej laj tej teb huv tuab quas sim, ces nwg tej nyaj txag tes taag huv tuab quas sim lawm ces nwg kuj tsis leej has tas tej ntawd yog nwg ua yuam kev, tej ntawd puav leej yog nwg khwv tau. Ces qhov nuav puab tseem tau mus nce xam saib tej nyaj txag nwg tau mus khwv tau ntawd yog lug qhov twg lug, puas muaj pov thawj tseeb meej rau puab. Ces tam sim no Najib Razak kuj tsis leej paub tej ntawd hab txuj kev poob nom poob tswv es ib txwm nplua nuj tau poob nyaj poob txaj li no ces ua rua kuj yog nyuaj sab kawg nkaus hab kuj yog poob plig ntau kawg, rau qhov thaum muaj hwj chim ces muaj tau, thaum poob ces ci nkaus huv peg teb hab huv nplaj teb li lawm os. Ces thaum luag muaj cuab kav muab xauv teg tau lawm ces tsis muaj leej twg muaj rab peev xwm yuav ua tau li caag ntxiv li hab os. Nyob rau ntawm lub teb chaws Malaysia ntawd mas tam sim no kev kub ntxhov kuj luj kawg rau qhov tus pov thaj na tib pub di tshab tam sim no mas nws kuj tuaj rau sab Europe no tog hab, nws kuj yuav lug mus tsim tsaa cov kev li kev cai ntej cov tuab neeg noj nyaj noj txaj, yuav tsum tawm txuj kev kws corruption kws nplaj teb no hnub hawm tas lub teb chaws Malaysia yog ib lub teb chaws corruption. Ces lub tuam txhab Suav kws ZTE kws xov tooj ntawd ces yeej tau Amelikas tau rov qab qheb kev rau kom lub ZTE ntawd muaj feem xyuam rov qab qheb puab lub company tom qab kws Donald Trump muab puab ban lawm. Ces cuag pib lub xyoo li ntuj no ces puab kuj tau rov qab ua riam ua nuj li qub lawm rau qhov puab yeej poob nyaj tag ntau kawg nkaus lawm rov qab lug moog khuam puab lub tuam txhab no. Iran hab Amelikas ces kuv twb muab has tag lawm ces Iraq na, Iraq ces qhov xov xwm no kuv has tawm li ntawd no tas tam sim no nyob rau ntawm lub teb chaws Iraq tus rog kuj tuag tag li lawm. Tab sis qhov xwm txheej kws phem heev tau tshwm sim nyob rau ntawm lub teb chaws Iraq ntawd mas yog zoo li ntawd no, teb chaws Iraq ib txwm tub tuag tag lawm. Tab sis yog cas es tseem feem naj nub naj